Киһи уонна гражданин быраабынан уонна көҥүлүнэн быһаччы туһанар. Итилэр сокуон ис суолтатын, ис хоһоонун уонна туттуллуутун, сокуону таһаарар уонна толорор былаас олохтоох бэйэни салайыныы үлэтин быһаараллар уонна суутунан, сокуонунан хааччыллаллар. Саҥа Конституция Арассыыйа улуу историятын көмүскүөҕэ, биһиги сирбит тутулуга суоҕун уонна түҥэтиллибэт аналлааҕын бөҕөргөтүөҕэ, дойду уонна өрөспүүбүлүкэ ураты айылҕатын харыстыыр кыахтаныа. Арассыыйаҕа олорор элбэх омук норуоттарын тэҥ бырааптаах сойууһун суолтатын бигэргэтиэ. Уопсай сыаннастары хас биирдии киһи быраабын уонна көҥүлүн күүһүрдүө.